So, Tomit bio sílim. Dí raib bidí an seo ag leanochtaí leis an sra mionléochtaí seo Sigmund Freud agus hi ceolaíocht. Agus in jobh tá muid caint faoi Meicníochtaí Cosanta. An úr nach rom muid caint le chéile. Thugam mar suntas don leag an amach a bhí ag Sigmund Freud an eagma. Bhí an ego, an id agus an superego. Mis sé an id anan sa bhuth chomhas an támar fad. Ach tá cudaí den superego agus an ego sa chomhas agus sa réamh chomhas ó am go chéile. An is cuimhníimiis gurbán an ego ón Meicníochtaí agus ascríonn sé nó forbraíonn sé as an id. So tosíonn muid má ghlacann tú leis a gcomharchaige seo gan ego bith. Go dtí go bhfuil mian muid nach bhfuil mianta an ego in sása agus forbraíonn an ego chun mianta an id hásamh go sábháilte agus sóisialta. Leanan an ego principal na réalteachta sa chuí go bhfaimíonn sé sa chomhas agus sa neamh chomhas agus ar nó sa réamh chomhas freisin. Ach is an superego freisin agus forbraíonn sin san óige nuair a shamhlaíonn an páiste féin leis an tuismitheoir den gnéas chéanna. Agus leagan an superego rialta mórálteachta síos. Bhíonn gach chuid den eagna ag déanamh ag éileamh rudaí ó na chudanna eile atá neamhréireach agus fágann sin coimhlint inmheánach súl an támar fad. Is féidir leis an superego ciontocht a chur an bearsa mana leantar rialachaí. Má bhíonn an id agus an superego ag troid chatha an ego a bheith in réiteoid a gaibhlint. Agus chatha sé adrannú. Is féidir leis an ego na Meicníochtaí Cosanta seo a rá me caint fúban is díreach chuir i bhaim chun féin chosaint sé sin go seachnóch se treascart tríd an neammarcha imní. Sé sin go stoppach sé an imní dá treascart. Ifid héan, Meicníochtaí ifid a héan,
corfaí chuis. Is meicníocht neamh chóisach seo ar nó úsáidtean an éigó chun smaointe coscrocha nó scantrúla nó bagracha a chaineáil ón chóis mar shampla le linn nó le linn an chompléisc Oedipus chuirtear smaointe ansaíocha faoin tuismitheoiridín gnéas chéanna faoi chois. So sin meicníocht uimhir a shéan. Meicníocht uimhir a dó. Diúltú. Arís siríonans diúltú ná rudaí a chaineáil ó aithne. Blocálan diúltú ach trí seachtracha ón aithne. Má tá achtra nó suíomh nó tarlúint róimearcach don aigime diúltaíonn an duine an dul tríd an eispéireas. Sampla diaach lucht caite tobac diúltú gunnean an caibh tobac dochar don sláinte. Meicníocht uimhir a trí. Teilgean. Siad is bríle teilgean nó siad a tharlaíonn i teilgean ná go leagan daoine agóid smaointe ar dhaoine eile. Sin chuireann siad smaointe áirithe atá acu féin i le daoine eile. Diatach an fuaid dearg go bheith agat do dhuine mar shampla ach diatach an súper éigó a ráileat go bhfuil fuail mar sin do ghlacha. Féidir an aibh seo réiteach tí na rá gur fua leis an duine eile thosa. Meicníocht uimhir a ceathair. Ionadú. Ní me an cinnte is an féidirlín an focail ionadú a úsáidir seo. Ach go cinnte ionadú is ciall leis a bróiseas seo. Agus séir tá ann ná má bhualainn abhóg nó spreang nó taid nó talanú, sásaíonn tú an talann sin le rud ionadaíoch. Má tá duine cinnt frustrathe leis an saoiste ag obair mar shampla diatach an duine sin dul a bhaile madra chéicáil. A chás seo tá an madra ag gníomhú mar ionadaí don saoiste. Ar nó ní bhíonn is ag an gcéicálaí go bhfuil seo ar siúl. Meicníocht uimhir a cúig. Aiscéimnú nó dul ar ais.
in am go sicceolaíoch. Agus siad atá sa meicníocht nó gníomhaíocht nó glúiseacht seo ná glúiseacht ais in am sicceolaíoch nuair bhfuil an strus thú. Tá na samplaí sách farsing de seo. Diaach páiste hosú ag dúil an áardó go ríis nó ag fliocchú na leapa nuair is gádóibh áirithe chaitheamh san ospidéal. Agus meicníochtaí fidir sé uasa nó próisis trína trí talan hásamh le rud ionadaíoch ach go hinghlacha bhain sóisialta. So mar hampla ní honna seo agus an díocht a bhí géiste agan meicníochtaí bhí ceir mar níl sé in ghlacha go sóisialta an madra cheiceáilach irid. Ach má tá talan nó taid comórtais nó troda agat is mó dóisí go mána tainmh as sport inar féidir na mothúcháin trodaíocht mar hampla chur isteach rud eile éifeachtach cuidiúil cúntaach nó úsáideach. So sin iad na sé meicníochtaí Cosanta. Agus sin an méid don láineamh leantha muidir raibh an chéad gabhaile leis na céimeannaí sici gnéasacha. Agus nó ceann glaoin gachéine Sigmund Freud le gnéas. So bhaid gin sa chuid seo fiú man na bhfuil an ach úsáid stairiúil. So sinna méid, tásúlagam gur bhain sibh tainmhas sin agus go mhaidmuid ag caint le chéile a rís sa bhfad. Slán